Mesela Van Gogh, resimlerinde ıstırapla dolu hayatını doğanın güzelliği ve sakinliğiyle anlatıyor. Kendi başına doğal güzellikleri çizmek ne kadar kolay olsa da renkleri ve fırçasını bu kadar iyi kullanıp acısını ve ızdırabını huzur dolu manzaralarla anlatmak için kullanmak gerçekten tam bir manyak işi. Bence kimse ıstırap ve doğal güzellikleri Van Gogh kadar iyi birleştiremez. Çünkü basitçe kimse onun kadar acı çekemez. Hiçbirimiz yaşamın acısını ve ızdırabını Van Gogh kadar, Kurt Cobain kadar, Yavuz Çetin kadar anlayamayız.